Mwen ka di zòt bèl bonswè, manmay ka gadé nou anlè Zik Télévision. Mèsi dè risivrè nou lakay zòt é nou ansanm. É sa kon chak simenn, é sa pou nou pé sa bokanté pawòl épi an manmay, an manmay ki natif natal Matinik, ou an manmay ki ka fè listwa Matinik, an manmay ki pòté talan ba péyi-a. É oswè-a, ében, sé ké anpil plézi ke nou ké pran tan, ében, rivé, dématé, ritounen, ni k ritounen, ében, pétèt pa, en, paske mwen sav ke sé an madanm ki ni anpil tanpéraman. Sé Nicole Cage ke nou ka rimèsyé. Bèl bonswè, mèsi anpil. Bèl bonswè, Gisèle. Mwen di'w ni anpil tanpéraman é, bèl bonswè tout moun Zouk TV. Yo di mwen, dé ti dwèt-la di mwen konsa ke lè ou té piti, ou pa té manchòt. Ah, sé sa yo di. Alò, sé sa manman mwen épi gran frè épi gran sè té ka di. Vwala, donk mwen pa té lwen. Ti dwèt-la té byen palé ban mwen. Alò, Nicole Cage, ou sé manmay ki fèt koté, pa koté Matinik? Mwen fèt o Franswa, mwen grandi Franswa osi. Ou grandi Franswa. Ou fè tout ti lékòl ou la? Wè, jis kolèj, jis twazyèm. Apré, mwen alé lisé Bellevue. Alò, kòm douvan douvan, ou di frè'w épi sè'w, donk zòt a konbyen? Nou a 10. Ah wè, bèl fanmi sa. Mwen sé dènyé-a. Ah bon, mwen ka konprann poutji. Wè. Donk ou pran tout fòs, tout lanrèstan. Ah wè, mwen pran tout sa ki té pi bon. Alò, lè ou piti konsa, adan fanmi-an, ki mannyè ou té yé, yo té ka pran'w pou an ti pòpòt, yo té ka... Wè, mwen kwè, lè ou dènyé, sé sa, en, wè, mwen kwè, mwen pé di mwen té gaté. É ou aprann fè tout ti bagay, oubyen ni dé bagay yo té ka anpéché'w fè, ou tèlman ou té gaté, yo té ka di non, mwen ka sonjé prèmyé fwa mwen té lé fè lavésèl, sé té tout an istwa, yo pa té lé kité mwen fè lavésèl. A lépòk, nou té ka fè lavésèl déwò, té ni an létabli, épi mwen té tou kontan, jou-a yo ba mwen prèmyé ti éponj-la. Apré, mwen pa té djè enmen sa, mé antouka, sa té enpòtan ba mwen di fè kon tout moun, kwa, kon granmoun. É la, ou té ni ki laj anlè ti foto-tala? Mwen dwèt té ni 4 an. Wè. En, sa sé o bou o Franswa, nou té ka rété anba lari, bò kannal-la an menm tan. Donk la, sa nou ka wè, sé an kaz péchè. Sé péchè-a té ka vini dépozé matéryèl yo, nas yo, tousa la. É wè, mwen té an lakou-a la. Mwen dwèt té ni, wè, 3 an, 3, 4 an. Wè, sé té la bèl vi, yo té ka gadé yonndé krab ka kouri, piske... Mé wi, frè mwen té ka tann ratjè, nou té ka manjé krab Pak, et cetera. Sé té, wè, sé té la libèté. Alò, la ou palé dè anba lari, sa vé di kwa, ou livé an bouk o Franswa? An bouk o Franswa, mé an pati osi Mòn a Kajou, en. É pou ti alé vini tala, sé té manman ki té la, granmanman ki té pa anlè mòn? Manman té pito o bou, papa té pito lakanpagn, épi nou té ka fè va-é-vyen konsa. Donk, ki vé di ke apré ke ou aprann fè yonndé ratjè pou péché, dé bagay konsa? Ah non, sa sé gran frè mwen, épi ki té ka fè sa, non. Mwen té ka manjé krab-la. Ah wè, érèzman. É foto-tala, ou té ja pran an ti laj, ou té lékòl, ah wè, mwen té lékòl primè, mwen té lékòl primè, mwen té lékòl primè bò Pon Sérafin o Franswa. Épi, wè, mwen té pétèt kou préparatwa oubyen CE1. Wè, wè. É ki mannyè ou té lè ou té piti lékòl? Ou té ti élèv sèryé, ti... Mwen té timid, an menm tan mwen té sirèz, mwen té enmen, mwen té an afè. Lè mwen té konnèt répons-la, falé mwen té bay. Donk métrès-la lasti mwen enpé, paske kité lézòt-la, kité lé rèstan réponn. Donk mwen té douvan, douvan, et cetera. Mé an menm tan, mwen té pè kò mwen titak osi. Wè. Ou poko té, paske apré, zòt ké wè, en, ke la, i pa pè kò'y ankò, la, i grandi, i pa té pè kò'y ankò. Donk, ou té ka gadé, wè, ki mannyè lanati ka avansé, ki mannyè lòm ka évolié. Mé wi, mwen té titak sovaj an menm tan, mwen té titak pè moun, mwen té, wè. Ou pa té tchoupèpè? Non, non, pa janm tchoupèpè. Paske, bon, apré, ni anlo ki ka tchoupèpè, épi apré, ou ni lévé an jou, épi ou ka di, bon, nou bout épi sa, épi sé nou ka woulé. É ou jwé anlo pòpòt oubyen ou monté plis pyébwa? Pito monté pyébwa, paske nou pa té ni jwèt, en, sé pa té la gran vi chato, en, donk nou pa té ni jwèt, nou pa té ni, frè mwen té ka fè ti loto épi bwèt sardin, épi et cetera. Donk nou pa ni labitid jwé épi pòpòt, nou té ka jwé épi pòpòt mwen, sé té tòtòt friyap, dé bagay konsa, mé wi, mé wi. Épi ou té ka kouri osi, sa sé lè ou té lékòl ou la nou ou ka kouri, ou té ka kouri dèyè kisa? La mwen anlè wout Lajeté, paske an moman nou alé rété lasité, sité Lajeté, donk nou té ka pwonmnen konsa, mé sé vré ke titak pli ta, mwen té ka fè atlétism, épi mwen té ka kouri 100 longè, bagay konsa. La, sé té an ti pwomnad. Wè, la, sé an tou piti pwomnad, en. Sé apré ou ka vini, ou dékouvè ke dan latlétism, ou ni kapasité de... Wè, épi sé té osi lokazion rankontré dot manmay laj mwen, sòti an kay-la titak, épi... Wè. Donk sa, sé té pétet lè ou té rivé dan lé kolej, lè... Wè, wè, kolej, wè, wè. Épi lè man rivé lisé, man kité sa, paske sé antrènman té ka fet o François, donk man té Bellevue, man té lentèna, donk... Alò, pa koté kolej, nou ké rivé asou lentèna apré, donk la, lé ti lékol, manman, papa, an sa ka konsèné an fanmi osi nonbré, i ni osi an édikasion rélijié ki té ka primé kon tout fanmi Matinik. Wi, wi, sé té tradision katolik, en. Nou té ké lanmès lé dimanch, et cetera. Man fè prèmiè kominion, tjen, man pa mété foto prèmiè kominion. Wè, sé té... Wè, sé le chemin à suivre. Absoliman. Voilà. É a ki moman, es, lè nou ka gadé, nou ké rivé asou sa ou divini jòdi, mé es lè ou té piti, ou té ja ka koumansé ni ti kayé ka ékri, dé bagay kon sa? Mé wi, man té enmen li. Man poko té sa li, mé man té ka trapé liv frè mwen, sè mwen, man té ka envanté istwa a pati di sé imaj-la. Épi konsa, imajinè mwen koumansé dévlopé, kwa. Sa ba mwen gou mwen menm matjé. Épi man té ka ékri ti powèm, man té enmen aprann chanté lékol, aprann poézi, man té ka résité poézi ba papa épi manman, et cetera. Donk sé tout an anbians. Nou pa té ni anlo mwayen, mé té ni gou-tala pou aprann. Wè. É zot té ka fè sa yo ka kriyé lé sénèt andidan lafanmi menm? Pa tèlman, pa tèlman. Non, nou té ka pito, sé gason té ka kouri toupatou, monté désann, épi yo té ka, mwen, man té ni titak plis chans, paske man vini apré, mé frè mwen épi sè mwen té oblijé édé papa épi manman, travay latè, travay... Pou fè sa, chayé bannann, pou édé lé pli piti gransi. Wè, wè. Sé té lakoutim, en. Mé wi. Bagay-tala. Alò, donk, an kanpay, la osi, menm si lé pli gran té ka alé pou édé manman, papa, es ou té ni an ti mòso tè, kon yo té ka ba lé gran ti manmay avan, ou ni an ti poul, pou ou té pé di, an ti, non, ou pa té... Non, non, man té gaté, donk man té ka suiv lé gran, épi man té ka suiv manman, papa, épi lé gran frè, lé gran sè. Épi tèminé. Épi vwala, sé tou. Épi, donk, lé kolej, tout la pati kolej fet, ou désann la, alò, piske ou palé de lentèna, sé té an séparasion. Wè, sé té an séparasion, mé an menm tan, man té kontan kité kolej-la, man pasé 4 lanné difisil adan kolej-la. Man té ka sibi arsèlman, bagay kon sa. É donk, pou mwen, sé té an libérasion. An libérasion. Di pati, di dékouvè dot bagay, dot moun, et cetera. É wè. Ki vé di, lè ou té ka palé de, a périod-tala, té ja ni an fòm de rasism, ou sé paske ou té ka aprann two bien, yo té ka... Man pa sav, mé man té diféran. Lè ou diféran, ou ka, vwala, ou enmen li, ou ka trapé bon not, et cetera. Donk, sé... Sé té an fòm de déstabilizasion. Té ka éséyé déstabilizé'w, mé tet-la té bien red. Ah, ni dé moman ou ka santi ou anvi voyé tout bagay, man tjenbé. Donk ou désann, ou pasé konbien tan lentèna, donk tout la... Ében, wè, wè, épi, vwala, man té ka, vwala, le samdi, nou té ka pran kar. Sé té le kar, nou té ka pran kar, nou té ka monté, rantré an mézon, épi le lendi bonmaten, bonnè, ka ripran kar-la. Es foto-tala ka korespon a lè ou té... Lisé Bellevue, anlè balkon batiman la nou té ni, paske lé zentèn, an atandan moman pou alé lentèna, nou té ni étid. Sé sa. Donk sa sé anlè, adan sé sal étid-la, anlè balkon. Man ja révé anlè balkon-tala, balkon lisé Bellevue, man té ka gadé lanmè, man té ka révé pati anlè an bato, kité... Kité Matinik. Kité, wè, tout sa ki té ka chouboulé mwen. Épi powèm mwen, sé la yo net osi. Es ou ka sonjé prèmié-a? Ah, man pa ka sonjé, mé man té ni an kayé. Lè man té lisé, an gwo kayé wouj, man té ka matjé tout powèm mwen, man té ka rikopié yo pwòp, et cetera. Épi an bèl ti lékriti. Épi sé sa, man matjé osi ba Nicolas Guillén, paske sé té an modèl ba mwen, Aimé Césaire, sé té an modèl, donk man té ka kon si an ti manmay ka palé ba an mèt, kwa. Donk, sé té sa. Sé té fòm kon sa, sé té dé moun ki té ka mature dans le temps, ke ou té ka ékri ba yo, épi dé rèv kon sa ki té ka sòti, ou révé kon tout Matinitjé dans le temps, di pati épi ay viv an lòt koté ? Wi, mwen té ka révé pati, mé mwen té ka révé osi ékri épi wè liv mwen, non mwen anlè kouvèti an liv, mé mwen pa té ka kwè sa té posib. Pou mwen, sa té kèlkechoz, ba, ki té inaksésib, kwa. Mwen té ka just révé. Sé sa, wè. É an fen di kont, sa rivé, piske lè nou ka gadé jòdi-a, mé manman, papa, à la limite, ou lè ou rivé la, èske sé té an objektif d'être sa dèmen, ou té ni an lòt pwofésion ki té ka bat ou, lè ou pati dans les études, au lycée ? Ében, alò, té ni an épizòd asé komik. An moman, mwen désidé mwen té lé otjipé di zannimo. Mwen sa, mwen té lé an espès de, an modèl de vétérinè de kanpay, et cetera. Mwen té ka imajiné mwen épi vié djip plen labou mwen, vié bòt plen labou mwen, kay an fon bwa, sové zannimo, et cetera. Bon, fanmi mwen pa djè pran sa o sérié. Paske pou yo, ben, sa, yo té ja imajiné ke mwen té kay fè gran létid, kwa. Donk, alé adan lisé agrikòl, et cetera, sa pa té Sé pa té pou yo, sa pa té, sé pa té pou ich yo. Mwen ka sonjé gran sè mwen, é wè pwofésè-a, épi di, mais Nicole veut faire des études agricoles, mais non, et cetera. Épi finalman, bon, mwen alé lisé Bellevue, mé mwen pa régrété. Ou pa régrété. Donk, ou fè an filiè long, ou alé, é donk, di kou, lè vétérinè la, ou pa di, bon, mwen lé èt métrès, mwen lé èt enfimiè, mwen lé èt doktè, mwen pa sav sa, mwen, egzaktéman, sa mwen té lé fè. Mwen té ka imajiné osi, donk, matjé, mwen té lé matjé, mwen té lé chanté, mwen té lé tounen film, et cetera, èt an aktris. Sé té sa. Wè, sé té la, an dimansion entènasional. Anfen, an dimansion entènasional ki fèt, en, piske nou ké wè sa dan lé jou ki ka vini. Donk, ou rété lisé Bellevue. É jiska ki laj apéprè ? Ben, jistan mwen pran bak mwen, koté 18 an. Épi apré, mwen alé o kanpis, sé kon sa nou té ka kriyé sa a lépòk, o kanpis. Mwen trapé an DEUG èspanyòl, apré mwen kité sa, mwen alé fè an lanné jounalism, ITC, Lopital Sivil. Apré, mwen fè an ti moman animasion radio RCI, épi apré, mwen ripran chimen létid pou mwen préparé an lisans istwa. Épi apré, mwen pasé konkou pwofésè. Épi, sé sa. Épi aprézan, donk, sé ou ki ka sisité dé vokasion kay lé pli jenn, montré yo ke pa ni ayen ki fasil, é fòk yo goumen, é jòdi-a, ou ka aprann, ou ka ansényé listwa. Ayen pa fasil, mé an menm tan, si ou ni an rèv, fòk ou tjenbé rèv ou, épi pa kité chapé, épi ba kò'w lé mwayen pou rèv-tala tounen réalité. Sa ka tonbé bien pil pwal la sou zafè rèv-la, piske ou révé, ou di nou, o débi, ou té ka révé di èt aktè, de chanté, de matjé, donk rèv ou réalizé. Titak. Nou pé di sa. Pou le moman, nou ka atann aktè, plas aktè. Mwen ka fè téyat, donk sé menm bagay-la. Sé menm bagay-la. Mé wi, mé wi. Alò, donk, adan tout rèv-tala, èske jòdi-a, lé paran, yo vivan toujou, manman, papa ? Manman vivan toujou. Wi. É ki manniè i aprann sa, le fait que, vwala, ou vini pwofésè istwa, épi bon, sa sé an métié. Épi, akoté, ni dòt pasion ke ou ka fè, matjé liv. Ben wi, déja, mwen kité, mwen té pwofésè pandan 25 an, mwen démisioné, mwen kité sa, mwen monté an mézon édision. La, sé osi, sé ba kò mwayen pou rivé, pou rivé, pou tounen rèv-la an réalité. Donk, lè mwen anonsé lafanmi ki mwen té kay démisioné, yo té entjèt, kouman ou ka kité la sécurité de l'emploi, et cetera. Bon. Mé manman té ka di ke sa ki an tèt mwen, sé pa an pié mwen i yé, donk mwen kontinié fè zafè mwen. Mwen kontinié fè zafè mwen. Papa té enmen chanté. Papa toujou té ka chanté, toujou té ka fè nou résité poézi, nou té aprann lékòl ba'y. Donk ou pa pran sa lwen. É, wè, manman té ka chanté osi, donk, wè. Donk sa ansanm. Alò nou ké wè kisa, épi zafè pwodiksion, mé nou ké bout prèmié vwayaj pawòl nou an, épi dé pwodiksion. Blue Absence. Blues Absence. Blues Absence. Sé kisa sa ? Alò, mwen ka pansé ke nou sé an pèp ki ni anlo blues, anlo, an espès, an sòt de mélankoli, en. Nou ni tout kalté blès ki pa jen djéri. nou poko jen swen, vréman, véritableman. Donk, blues-la trè, trè prézan adan èksprésyon nou, adan mizik nou, Mona rann sa trè byen. É donk, Blues Absence, sé an jou, misyé pa té la, épi man ka di, mé, wè, kouman di, man pé di le manque, san tonbé dan pléré, san tonbé dan la plainte. Sé sa. Donk, é man té lé ékri mank-tala, épi lang nou, donk, épi quoi de mieux que le blues pour traduire, ki an mizik ki ta lé nwè, an mizik ki ka pèmèt nou ribondi, èksprimé, èksprimé tout réalité. Wè. É sé an mizik pou ou ki enpòtan dan la sosiété, tout la pati diaspora. Mé wi, paske déja, sa ka, nou sav, Lamérik, sa, sé mizik-tala dévlopé anpil. Sé manmay èsklav-la té ka chanté blues pou yo, pou akonpanyé travay-la, pou yo sipòté, en. Blues-la té ka di osi èspérans yo adan an mond méyè. Donk, ki ou kwayan, ki ou pa kwayan, mé té ni alafwa èksprésyon tristès-la, épi alafwa èksprésyon èspwa, sé sa. Donk, ében, nou, l'espoir de nous retrouver dèmen. Pa ni pwoblèm, nou ka pran lang pou dèmen. Épi anlo plézi, wè. Ében, pa ni pyès pwoblèm. Nou ka kité kò nou épi Blues Absence, nou ka pran lang pou dèmen. Disi la, nou ka di zòt an lòt dékou. Bèl bonswa tout moun.